Asosiasaun Estudante Saúde iha Timor-Leste hala'o semináriu nasionál ho tema Hapara Tuberkuloze iha Timor-Leste, liuhusi screening membru uma-kain no tratamentu preventiva. Prezidente Asosiasaun Estudante Saúde iha Timor-Leste, Junior Norman de Souza, ba jornalista sira iha salaun IPTL Vila Verde, sábadu loron 28 fulan Juñu tinan 2025. Iha mós objetivu husi semináriu nasionál ida-ne'e atu estudante sira, liuliu estudante sira ne'ebé foti área saúde, oinsá mak bele iha koñesimentu kona-ba moras TB nian. Tanba moras TB ne'e moras mundiál, inklui mós Timor-Leste. Di'ak, objetivu ami husi Asosiasaun Estudante Saúde de Timor, ohin realiza semináriu ho tema screening TB ne'e. Objetivu husi semináriu ida-ne'e oinsá para kapasita estudante sira-nia koñesimentu, liuliu iha área TB, tanba ita hatene katak moras TB ne'e moras mundiál. I la'ós de'it iha nasaun sira seluk maka luta ba ida-ne'e, mas Timor-Leste mós númeru TB ne'ebé maka ho sa'e maka'as tebes. Entaun, liuhusi ida-ne'e maka ami estudante sira iha inisiativa ida hakarak realiza semináriu ida-ne'e atu kapasita ami estudante sira-nia koñesimentu, oinsá para sira bele hatene saida maka TB. Para nune'e sira bele tun halo sensibilizasaun iha komunidade, hodi hamutuk prevene, hanesan moto saúde ne'e katak 2030, nasaun, sosiedade tenke saudavel, mas oinsá atu atinje ne'ebá, entaun presiza mós estudante sira-nia luta. Entaun, ohin realiza semináriu ida-ne'e, oinsá atu kapasita estudante sira-nia mentalidade no koñesimentu atu kontribui sensibilizasaun informasaun iha komunidade. Enkuantu Xefe Unidade Programa Tuberkuloze Nasionál Ministériu Saúde, Constantino Lopes informa, iha semináriu ida-ne'e ko'alia kona-ba sensibilizasaun no screening TB ba estudante sira, hodi hasa'e sira-nia koñesimentu. Ha'u tanba Asosiasaun Estudante Saúde de Timor, sira konvida ha'u mai ne'e para atu bele ko'alia kona-ba tuberkuloze nian. Ba ita-nia estudante sira, ba ita-nia joven sira ne'ebé maka sira organiza. Ha'u sente orgullu, depois apresia ba asosiasaun ida-ne'e. Tanba sira konsege konsentra ema para depois ami bele sensibiliza TB ba sira. Agora, tuberkuloze ne'e agora daudaun ne'e hanesan problema boot ne'ebé ema hotu presiza tenke tau atensaun ne'ebé sériu. Se ita hakarak atu bele tau atensaun ne'ebé sériu ba iha problema tuberkuloze, presiza ema hotu tenke hatene saida mak tuberkuloze, ninia impaktu ne'e oinsá. Tanba ne'e mak ha'u mai ne'e para tau. Agora daudaun ema kuaze mate no sofre ne'e, ninia taxa ne'e aas loos. I Ministériu Saúde agora esforsu oinsá para atu bele hatún taxa ba moras tuberkuloze ida-ne'e. Liuhusi intervensaun oioin ne'ebé define ona. Ita halo screening ba kontak, atu promosaun, prevensaun, tratamentu preventiva. Hirak sira-ne'e ita halo, i screening ba komunidade jerál sira, populasaun risku sira ita halo ida-ne'e para atu bele minimiza ona taxa ba moras tuberkuloze iha Timor-Leste. Tanba ne'e mak agora ita la'o, ida parte prevensaun la'o nafatin halo promosaun no edukasaun, ida parte diagnóstiku ba buka kazu diagnose, ida parte tratamentu kontinua ho tratamentu ba sira. Ne'e, iha tempu ruma, ita bele minimiza ona moras ida-ne'e. Natuir dadus tinan 2024 nian, hatudu ema 4000 resin mak afeta moras TB, ne'e bazeia ba diagnoza ne'ebé mak iha. Portantu, tuir dadus iha tinan 2025, iha trimestrál dahuluk, Ministériu Saúde rejistu ona ema 1453, no husi númeru ne'e, kazu barak liu mai husi munisípiu Dili. No partisipa iha semináriu nasionál ne'e, estudante UNITAL, UNTL, IST, no seluk tan hamutuk ema na'in 50 resin. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.